házer ói Allar kalamullah córifor bútottún uggwá maiyafuaindor sombonde uggwá Kurane Pakor ayat. Ar uggwá duniyar mazé komzur ói giyé dé, tíaibálla tor nai dé, dóribolla dóri nai dé, háibolla gón nai dé, háibolla bát nai dé, héndilla koum ólor sombonde uggwá Allah Kuranor mazé ayat nazil goijjé, ibá yó telawot goijjé. Allah zodi toufik dile, onora yó dua gorile, inor matahator mazé kessú hotá hoibolla acá. Allah hoiya funaiya beggúne amol goríbolla toufik dan gorouk. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ek din sahabaye keram ólore hétab gorí hoór, ó añár sahabaye keramor jamaat, en ekkán zomana manúic ólor fore aibó, en ekkán thaim maincór fore guzoribó, ze zomanar mazé manúic óle ulamaye keramottú fukahaye keram ól dei no faribó. Ulamaye keramottú fukahaye keram ólottún dure dure táibo. Allah bóle, e zomanar manúic ólore tinnán bodda bodda mosibot dibo. Hoón mosibot bái? Tinnán. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على الناس يفرون من العلماء والفقهاء فيبتليهم الله بثلاث بليات. En ekkán zomana maincór fore aibó musibot gái. Manúic ólor fore en ekkán somoi guzoribo, en ekkán zomana guzoribo. Allar pegambore formadde, e thaimor mazé manúic óle ulamaye keramottú fukahaye keram óile, dinor alem óile, dinor cikka ola manúic óile, manúic ókkole dure dibo, dei no faribo, tarare samman no goribo. Allar pegambore formadde, manúic inore bóle Allar zate pake tin nombore bodda bodda musibot dibo. Ó nizor woton sári aró bidecót ai zibon hárodde musolmanor maiyafua morotfua. E tinnán bodda bodda musibot aijja onor matar fore ai foóñsce gái, añár matar fore ai foóñsce gái, foóñsce ki no foóñsce ze? Bái o muhtaram buzurgo dustó, Allar zate pakor Rosule formar, أولى منها يرفع طعام البركة. Allar zate pake manúic inor rizikor borkotore tuli felibo. Manúic ine koti koti lokkó lokkó tiañ ókkol hamaibo, manúic inor rizikor mazé borkot no táibo. Nizor fuaye bidecóttun mace 50,000, 1 lokkó tiañ di feçaibo. E tiañ ín aibar agottú agottú 1.5 lak tiañ hóros óibo. Manúic ín 24 gónta korozor mazé mubtala táibo. Ar agor zomanar mazé manúic ókkolottún ek bosta sóol loi aró 10 zon femiliye ek mac hái faitto. E zomanar mazé ek bosta sóol loi 10 zon femilittún 10 zon háite muckil ói giyói. Ói ki no ói? Allar pegambor janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic ókkole zette ulamaye keramottú fukahaye keramore dei no faribo. Allar zate pake manúic inor matar mazé bodda bodda tinnán musibot dibo de, ere bútore foila cúrut rizikor borkot tuli felibo. Ó bái, borkot hoódiyan ki ciz ekká fúniba né? Kemon onora? No fúniba? Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Modinar mazé zaiba de foila cúruttún juddó goijjíl de Gozwaye Badar, yar fore Gozwaye Uhud. Mazé mazé gura gura jam ókkol soille. Ere bútore tin lombor mazé pegambore juddó goijjíl de Jangé Ahzab, ibare Gozwaye Hóndok buli hoó. Ibare ki hoó de? Gozwaye Hóndok buli hoó. Jangé Ahzab buli hoó. Ibar mazé kas goijjíl de sahabaye keramottú pegambore mili. Lamba cá bole 3.5 mail, fataijja bole 12 hát, mikká 12 hát. Fataijja 12 hát, mikká 12 hát. Lamba cá cíle 3.5 mail. Zene kafer ókkol gátiba farai, gátibattún ai aró Modinar fore hámla gorí no fare ba. Hozrote Salman Farisi rodiyallahu taala anhu Allar nobire mocuwara dil de, Allar nobi Hozrote Salman Farisir mocuwara loi aró jong ibar mazé gat goijjíl de. E Gozwaye Hóndokor thaimot Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aái sahabaye keram ókkole bek tuli dahar, "Ya Rasulullah, hoto hosto gori feçor maze fattór bani bilailam. Ya Rasulullah, feçor maze bukati bukati feçor samle, feçor samle badi giyói de. Aijja feç uzu gori no faridde, ga uzu gori no faridde, feçor maze fattór bani di, ga uzu goribálla." Ene hoi fattór Allar pegambor hoódde, "Ó sahabaye keramor jamaat ókkol, tuáñrar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame feçor maze duwa fattór bani bilaiye." Er hoi fattór janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame feçor maze fattór bani bilaiye deki aró Hozrote Jaber górot zai pegamboror ocántir hotá bibire zettór maze buzaiye, nizor bibiye hoódde, "Ó Jaber, Allar nobire ekka meheman bano na, duwa bát hábo na. Góror maze uggwá sair fañs cóijja uggwá sóol asé, olfo gori ata asé. One sóolla zoba gori do, añí ata gún loi aró ruti banai." Pegamborre zaiba de, fúic fúic aró hoiba de, dui sair zon sahabaye keram loi górot aibálla. Er hoi de Hozrote Jaber janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot giyói. Allar nobiye nize ga ga no hái aró sahabaye keram zedún hondokot accíl bekkúnore hoódde, "Sahabaye keramor jamaat ókkol, aijja tuáñrar bondú, tuáñrar dustó Jabere góror maze hána bagaiye, tuáñra bekkún ekka góror maze hána háito aiyó, moidane Hondokot zai, hon fura gorer, nobir feçot fattór bainnir, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Jabere toi aste gori Rosulore zai hoilo, Rosulullah sahaba keram bekkún foti dakilo. Jaber toi cormai cormai górot gilo. Nizor bibi hána ranzam beggún buzzailo. Moidane Hondokot zai hon fura gorer, nobir feçot fattór bainnir, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Allar nobiye zette sahabaye keram bekkún daki aró Hozrote Jaber góror maze loi zar, ettór maze Hozrote Jaber. Onora ekka samne micca aiyó na, ekka ekka keén goriba? Ekka ekka muk micca aiyó. Aste aste gorí de, ela musibot hoón bái, duniya, tin lombor musibot, Allar pegambore formaiyé, "Yukhrijuna minad dunya bi ghairi iman." Ulamaye keram, fukahaye keramor mojlisot dure táibo de, ulamaye keramor mojlisot no óibo de. Ulamaye keram tei no faribo de, manúic ókkol Allar zate baki duniyattú zaibar sómot bóle iman nan hári loi dibo. Botta botta musibot, yukhrijuna minad dunya bi ghairi iman. Ulamaye keramore bennai gorile, ulamaye keramore beizzoti gorile, ulamaye keramore nisa gorile, Allar zate baki iman keéngori hári loi de, ekkán gotna boliba na? Boliba na de onora? Hozrote Sanawi rahmatullah alaihi nizor ek kitabor maze Tasnifator bútore uggwá lekí de kitabor maze Hozrot Sanawi lekédde, Hozrote Sanawi rahmatullah alaihi Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir ekkán bacponor gótona lekédde. Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi iba Sayyidul Auliya, auliyaye keram ókkolor sordar iba. Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi ek motto bóle nizor mattún ejazot loi aró kobor zar. Añí waz cúru goittí, aró olfo thaim asé, manúic zon boiyó hona agottún wazor kessú tomhid boyan gorí. Nizor mattún ejazot loi aró kobor zatte aró Hozrot Sheikh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihir fuañti aró duwá bóle manúic fuañti óiye. Zati zati tará tin zon hoddúr zaibar ek zagar maze dol ói giyói. Dóloir baade Hozorote Cék Abdul Kader Gilani rahmatullah alaihi manúic tin zonottún fusár lodde, "Ó bái ól, tuáñra hoçé zodde? Tuáñra hoçé zodde, tuáñrar maksod ki? Tuáñra hon zagat zodde?" En hoiyé mottor. Óde falana omuk zagat bóle uggwá beci bodda moloi sáb asé, bodda uggwá pir sáb asé. Pir sábor dorbaror mazé añára ekka haze zaidde. Hozorote Cék Abdul Kader Gilani rahmatullah alaihi fusár lodde, "Ó bái, tuáñr maksod ki? Tuáñr goros ki? Tuáñr niyot ki?" Hoiyé mottor manúic ekzon hoódde, Allar zate pake añáre ekka gorib banaiye, góror mazé tiañ foicá nai. Añí beci gurbotor halotor mazé zibon gorir. Ibá beci bodda moloi sáb hoiyé de fúinni, ibá beci bodda Allar oli hoiyé de fúinni. Ibár sohbotor mazé ekka zai dua gorá diyum. Allar zate pake añáre ekka tuandor banaibálla, añáre ekka bodda dóni banaibálla. Tin zonottún ekzon zadde, ibár maksod ki accíl de? Alem sáb ibár sohbotot zai bóle tuan gorílla ki gorá diya? Dua gorá dibálla. Arek zone hoódde, "Ó bái, óde ar tuan ekkán maksod nai, ibá beci bodda moloi sáb hoóde fúinni. Ibár beci nam mochúr óiye, ibá beci bodda alem hoóde fúna giyé. Ibáttu añí ekkán, duiyán, tinnán, sairgán sual goríyum. Ibá zodi bodda moloi sáb hoódde óile, kabil moloi sáb hoódde óile, sual inor juab di faribó, noóile juab di no faribó." Maincór mojlisot sual goríyum, aziya híbare gom ne hóraf forikká goríyum, noóile ibár izzot baraiyum, noóile ibár aziya beizzoti goríyum bóli hoi, manúic ibá zadde bóle niyot kiyán loi. Hozorote Cék Abdul Kader Gilani rahmatullah alaihi, ibáye hoódde, "Añáttun honó ekkán maksod nai, añáttun honó ekkán niyot nai, maksod ar niyot ki karone? Ibá beci bodda bóli hoódde fúinni, ibár sohbotor borkot loi Allah añáre manúic banaibálla, أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا." Nize to nekkar boni no faillám, nekkaror ekka muhabbot gorí di, ibár mojlisot zai baade ekka ibár sohbot faibálla, ibár nekkarir borkot faibálla, ibáttu ekka borkot loibálla bóli ibár mojlisot mazé diya. En hoi tin zone niyot hoón goijjé, amate wa tinnán niyot goijjé, ela mojlisot aibar somot mazé bout zone bout zone niyot gorer de nai niya. Asé ki nai de? Iyot se durottu aiccé de, moloi sáb, añárar Rohingya bái, añárar ek kun ek koum, ibáre ekka saiyum boi. Ibáre sai baade ibár sohbotot boi aró borkot loiyum boi. En hoi aiccé de nai de? Ar hodún hoódde no. Ibá beci bodda wazi hoi mochúr óiye, waz keéngori saiyum boi. Ar kene hoódde? Ar bout ki hoódde no, ibár kan kan keéngori saiyum boi. En hoi aró bibinno niyot loi zendilla manúic ókkol wazor mojlisot zai. Hozorote Cék Abdul Kader Gilani rahmatullah alaihir fuañti zadde manúic tin zonor niyot bóle ekkán ekkán bec kom ói giyói, tin zon zai aró Cékor mojlisot zai foóñiccé goi. Itará tin zon zadde ottór mazé Hozorote Cék Abdul Kader Gilani duibar fuañti tin zon zadde manúic. Zati zati sohbotor mazé zadde ottór mazé ibá Allar bonda ókkol muntu loi tini mane hotábatta hoódde ottór mazé itará tin zon bútore goitto sar, mojlisot mazé boitto sar. Allar woliye dhak maredde, "Ó Allar bonda, tottú añár mojlisot boiya no foribó, boiya no foribó, tui zai faribi. Allar zate pake toré duniyar mazé uggwá beci bodda dóni banaibó, toré uggwá beci bodda foicáwala banaibó." Ki Allah dua gorá dibar lagi de dua? Ibáre ki hoiyé de aijjó, itará kiyólla giyé de no to? Allar zate pake Hozorote Cék Abdul Kader Gilani rahmatullah alaihir kitabor kolomor mazé elka gorí di bilai, dhali di bilai. Dhali don zoriye Allar zate pakor nekkar bonda ókkolor bútottu Allar zate pake baz bonda ókkolor kolomot hotá elka gorí dhali di bilai. To buzó né ki re? Ibá nekkar bonda, ibá Allar woli. Manúic ine ki hame aiccé de Allar zate pake kolomot dhali diye. Ó Allar bonda, tottú boiya no foribó, tui zai faribi. Allar zate pake toré duniyar mazé beci bodda dóni banaibó, beci bodda foicáwala bonibi. Ela, moloi sábore beizzoti goitto kono bazuwa, moloi sábore sual goitto giyé de, sualor juab ókkol di fare no fare, saibálla emtán goitto giyé de, forikká goitto giyé de. Manúic ibáre hoódde, "Ó bái, tottú añár mojlisot boiya no foribó. Tor foila sualor juab iyan, dusra sualor juab iyan, tesra sualor juab iyan." Ó buzó né ki re? Tor cóta sualor juab iyan, tui yó zai faribi. Kintu ekkán hotá monot rakí, duniyat tui ebar samne iman nan hárai felibi. Sualor juab sairuwan. Ibáye ze sual lekí ar diyé, ze sual yad gorí diyé, istafe Allar woli ibáye sual sairuwar juab dibi lagi. Juab diba de hoódde tui yó zai faribi. Allar zat pake tottú foribar somot iman nan hári no felibo. Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire daki bade buzurg sábe matar ottún nisi ar hoódde, "Ó Abdul Kader Jilani, Allar zat pake tore uggwá beci bodda buzurg banaibo, bodda ekka woli banaibo. Aijja tui añár suhbotor mazé borkot loito aiccós, añáre izzot goitto aiccós, de beijjoti goitto no aiyós. Añí tolla dua gorí zaidde, Allar zat pake tore uggwá beci bodda woli banaibo. Tui zai faribi, Allar zate pake tore hottor woli banaibo, ne tore insanot jinnot bekkune dhoraibo, dhoraibo. Ek din tui Bogdador mimborot boi aró e hotágan hoi faribi, يا قدمي هذا على رقاب كل أولياء. Añí Abdul Kaderor theng, tuáñra Bogdador zedún ulamaye keram asé, zedún boro boro pir ókkol asé, bekkúnor goddanar uore buli hoi faribi. Tin zonor niyot hoçé loi ó bái. Moulovi sáb ibár suhbotot zaibar somot tin zonor niyot tin din loi. Allar zate pake hozorot tin zonor niyot tin nan bodoli der kengori soiya. Zibá tiya foicalla dua goraito gilwa. Allar bonda ibá duniyar mazé bodda ekka bole businessman. Bábo zane ki de? Bodda ekka bebsayi boni giyói. Duniyar mazé uáñt gile ibár building, uáñt gile ibár gór, uáñt gile ibár gari, uáñt gile ibár duan, uáñt gile ibár market. Ibá ze niyot loi giyé, Allah e niyot yián fura, e ki no fura? Ó Bostomis Ibnu Sakka bole nam. Ite moulovi sábore beijjoti goitto gil de, ulamaye keramore aitto aitto gil de. Ulamaye keramore maincór montún beijjoti goribar niyote gil de. Wa, sualor forikká goribálla. Itara bole Allar zate pake ki goijjé hoi faro né? Ite bole musolman decor torfottún bole foreign minister accíl, wazire kharija accíl. Bideci montiri ere ze bidec zade, ite uggwá bodda montiri accíl, ite bole ek din Herakla badcár dorbaror mazé safarot loi giyé de ottór mazé, Herakla badcár decor mazé giyé de ottór mazé, Nasrani badcár zerfua uggwá dikká forikká giyói, lazottú maiyafua corot diyé de, tottú zodi añáre biya goitto mone hoile Islam dormo berai diya foribo, tottú Kiristan dormo kobul gora foribo. E maiyafuar muhabbotor mazé huzuror bodduwa gorí aró alemore behurmoti goijjíl de, alemor aitto aitto gil de tolla, Allah Rabbul Alamine iman nan hári loi, Allama Ibnu Sakka hoitó de uggwá alem, beci bodda alem accíl buli ziba. Hozrote Thanobí rahmatullah lekér de nam accíl de Ibnu Sakka, Allama Ibnu Sakka, Allama lokob fail de uggwá manúic, aijja uggwá alemore mojlisor mazé beijjoti goitto gil de, niyotore hóraf gorí gil de tolla, Allar zate pake manúic ibáttún moribar somot ekkuare beiman banai aró mout goijjé ki no gore ze? Uggwá Nasrani maiyafuar fanot fori aró manúic ibáttún iman hárai mora foijjé. Ó musolmanor jamaat, ze honikka duniyar mazé alemore ki goriba, behurmoti goriba, alemore nirjaton goriba, mosjidor imam zalaiba, modorasar moulovi zalaiba, Allah bole manúic ibáre duniyat táki yó beijjotir mazé rakibo, moribar somot bole manúic ibáttún iman hári loi felibo. Nauzubillah. Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihire Allah hottor alem banaiye buli mane de kam. Kiyá, fura furi yó ibá mojlisot aibar somot niyotore bála gorí accíl, onora niyotore bála goríballa hoiddé. Ibá mojlisot aibar somot niyotore saf gorí accíl. Uggwá alemor suhbotot boiccó, Allah añáre hottor dan fura mojlisor kaffara dibo. He niyot loi accíl de tolla. Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih ek din bole nizor hána kammaze boi roiye, manúic uggwá binna sorai hoódde, "Huzur, ó zati, añí añár góror sóor fore añáttu uggwá juwan zerfua accíl." Bazai hoódde, "Dhoóñr maincór zerfua." Hoódde, "Beci cúndor e decór barik zerfua." Hoódde, "Añár zerfuare ratiya hone loi giyé hoi no fari." Hoódde, "Agagura tuwai sai, hono mikká tuwai no failam." Ettór mazé Hozrote Cekh Abdul Kader Jilani rahmatullah alaih ottá giyói, itar zerfua hoçé giyé de ottá giyói. Hoódde, "Ya, aijja ratiya ecár nomaz dua fori bade Bogdad Corifor ziyán bodda koborostan asé, e koborostan mazé aiyóre tui saira gottú uggwá kundail di aró boi zaitgói, kundail hone buzón né de? Nizor óle dak di aró boi zaitgói, zena Lanatallah, Allar zate pakor lanotor foristaye, dinor mazé 7000 forista iguno lanot diyé. Ela añára gorí ki no gorí? Musolmanor fua zodi gairot mon táile añár bibir awaz addone kengori funi farer, añár bibir addone kengori sai farer, añár bibir addone kengori mati farer. En gairot aburi gona foribo. E juwan iba Allar nobir sahaba Gozwaye Hóndok duijja thaimor mazé aiyé dósta mas baade bóle bibi gañça dórar bar gorí diyé re. Ettór mazé bibire zettór mazé tir maitto zare, bibi ó dador ze sami, joldi bazi no goijjó, joldi bazi, ekka dóijjo dóro, ekkán gorí sobor goró, kañdda kaiyó. En hoiyére sami dóri zai bibittú de ki gótona óiye de, hoóde tui añí loi táki de, bisanor mazé bodda gua, zora habu hoóde, sibare roiye, bodda zora. Oni wa amana bi, ze maincé more no deké, more no dekí bade more foriman ainné. Ar tuáñr zominor mazé zati bála foilla kiyé nai. Honó buzurg no dekílam, honó sahaba no dekílam, honó tabiin no dekílam, nobi no dekí. No dekí bade iman ainní de, kintu pegambore ummot ibare hóbor sekene sekene dekíl. Hozorot Jibril hoódde, "Accá, thík asé, mui zaibálla toiyar asó. Kintu ekkán hotá mottún roi giyói. Duniyattún zonor baade mor ahéri zomanar mazé hozorot ummot aibó de. Zetará nizor bibi besi aró, zaga besi aró, mal besi, doulot besi, more saibálla arzu goribo, more no dekibo." Asól anne de. Lom faitam boliya. Nobi zare no banaito, Allar zate pake asman zomin no banaito. Jonnotor bole de, tomar Allar zate pake faisala goribo. Ettór mazé pegambor bole jonnotor doroza baijjé zaibo. Jonnotor házane Ridwane fusár loibo. Fusár loile en gori doroza baijjé, "Ana Muhammad, ana Muhammad." Allar zate pake more hoiyé de, "Tui Muhammad bade honikalla jonnotor doroza no kúlto óiye, tuáñr Allah to tuáñr ummotolla kúlto óiye diya." Kiyólla añára no kúlti, honikka jonnotor mazé kodom di no faribo. Añár nobi no kúlti, honikka kúli no faribo. E nobi ibar to ummotolla ken ador. Ettór mazé Hozorot Jibril Allar dorbarot giyé goi, "Ya Allah, tuáñr nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aibálla toiyar óiye, kintu ekkán hotá hoiyé, ibá bole duniyattún zaiba de, ibár ummotor zimma loibo hoiyé, yián ekká hoito hoiyé." Ze nobi, en Allah yó juwab doinna. Ó Jibril, tui zominor mazé zogói, añí nobi duniyattún zonor baade, añár nobir zedún ahéri zomanar mazé gura gura, komzur komzur, mobodde cót óibo, zulum háibo de koum zin asé, ummot zin asé, inor zimma añí Allah ye loi bole, ó, ibar ekká kúckhobori do. Hozorot Jibril hóbor loi aibó. Ettór mazé hóbor diyé, pegambor, "Ana qurrata aini, Allahumma rafiqal a'la. Ana qurrata aini, hóde mor kolor thandá ói giyói, Allahumma rafiqal a'la, ó Hóda, tor asmanor uore Lohe Mahfuz óiye tor nekkar nekkar bonda ókkol asé de, eçe ekká more loi zagói, mor kolor thandá ói giyói. Zodi ammade 23 bosór zindigi añára de, ei mui nobiye ummotor fikir loi, aijja ummot inor zimma tui loi buli ór, mottu duniyar mazé atta no forer. Motor ottar mazé honi kendilla, ar ekko maincór maindilla hóbor loibo de asé né ze? Ettór mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mojlisor mazé sahabaye keram ókkol asé. Sahabaye keram ókkol, sahabaye keram ókkol jamaat. Ói tuáñrare biyan ókkol goró na, ekkán ókkol ma malakat aymanukum, as-salah, as-salah. Ói duniyattú zaibói, tuáñrar átor mazé to maiyafuain táibo, komzur táibo, mafai táibo, ailla táibo. Góror mazé táki dito, añára hoóde duk gorí no fari giyé goi, Pegambor de tiya giyé goi, iín duk gorí añára nelaidde. Ó musolmanor jamaat, ekkán zominor mazé e hári bittán dhalodde, ó hári de, e hári, e hári bittán iín dhali bade, hári de bekkán mazé 80 hári mani lor, niki tuáñr dadaye dil de, niki tuáñr babe dil de, niki tuáñr fotare gari dil de, e hári bere 80 hári hoódde. Mazé mazé uggwá uggwá alu gula ketir mazé alu gula dór. Mottor alu gula 200 300 lagor. 40 mon, 20 mon alu gula iín hun tulor. Tura gorí moris dana cíçi dór. Lasot dór turum furai moris tuli ar din niki tuáñr babe gari dile, niki ar dade gari dile bái ode. Iín hon dile. Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zomin yiánor mazé rizik doinna, cánti doinna, morotfua doinna, malafua doinna, izzot doinna, bezzot sob kuc Allah goróinna. Sáte sáte Allah, sáte sáte ahér zaman nobi banai dibo de Muhammadur Rasulullah. Kolima ibar fozilot. Fottí zon mujahidor feçor zere boin kotol goijje, ettór uggwá zalem badcá Wahya Kalbi. Wahya Kalbir ekmatro kolima foron dóri Allar zate pake ibare aijja Islamor doulot nosib goron dóriya, pura zindigir guná bole saf gorí maf gorí dibi laiye. Bolo alhamdulillah. Endilla kolima ibá añára aijja mazé hobar goijje. No buzón niki? Aijja endilla kolimar girosor baade añára zodi Kuran hadis koron no gorí óile, Allar zate pake to Rosul añárar uore naraz óibo né? Etolla Allar zate pake añára kolima foijje zodi musolman ókkol asé, bekkúnore kolimare kodor goríballa toufik dan gorouk. Fariyum né inshallah? Accá, tóile añí onorar muntu ela yián waz gorim buli hoi ar niyot goijjí, ela ayat cúru gorí de. Onorar ekkán handa unda futte aró salai dilam diyé de, ekka kessú dilot, kessú zalot, kessú butat ani tani ar sal maillam de. Allah pak Kuranor mazé sura nazil gorer. Sura ibá onora fottí nomazot foródde fare. Allah Kuranor mazé sura ibár mazé tinnán hotá hoódde, mottor tinnán hotá, tinnán hotá añí hoiyóre céc gorí dibálla. Waz sura ibá. Lamba hotá no hoi, mottor tinnán hotá Allah ki hoiyé. Allaye Kuranor mazé surat nazil gorédde, "Wailul likulli humazatil lumaza. Allazi jama'a malan wa addada, yahsabu anna malahu akhlada." Duniyar mazé cúndor, cúndor, cúndor Kuran, boro cúndor asé. Zin ól uri zar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keramore galeban fojoror namaz foratte baba. Ottur zin ól uri zar de Kuranor awaz fúni aró zin ól tiya gilé bole. Kuran hén cúndor, kintu añára ajomi ói Kuranore fori no farir, Kuranore no buzir hísabe añárattu Kuran gon no lage zuwa. Duniyar mazé Allar zate pake Kuranore hén moza. Arobi zuban, jonnotor zuban ó bole Arobi. Nobi ó Arobi, Allar nobi hoódde tuáñra Arobore muhabbot goró, Arobi koumore muhabbot goró. Kiya? Ana Arobiyun, añí Muhammad Arobi. Wa lisanu ahlil jannah Arobiyun. Jonnotor mazé manúic ól dibo de, itarar zuban ó bole Arobi. Koborot zale Arobi cúru óibo. Huzur, ede añárattu nam tam duwa uggwá aiyé de, Saudi Arob giyé, tal, giyé dam, kaifa haluk, kintu duwa uggwá zani diri, ahóde añára ede Arobi hoódde óiyum. Koborot dibar fúañti fúañti Arobi cúru ói zaiboi. Zuban bodoli zaiboi, sual goribo, "Ma rabbuka wa ma dinuka wa ma hazar rajulu allazi bu'isa fikum?" Tuáñr hon dormo ki? Tuáñr Rob honnúa accíl? Manúic ibá honnúa? Zibáre tuáñr hañsé di feçá gil fotó loi zaibo. Nekkar óile dhai, cóbatkar óile hoi no faribo, yadbir óile hoi no faribo. Zono zon moksod no. Allah Kuranore cúndor torikare nazil goijjil. Kuran ibár mukabela gorí ar Mokka wala Sunga giyói, fel giyói. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sura Inna A'taina nazil óiye, Inna A'tainakal Kawsar. Añí Muhammad, añí tuáñre Hámaka Allah hoódde mui mal ín loi aró gordana mazé dhulai dim, gonda bani dim, ín mal óin.